Baik, kita mulakan surah Fatir mulai daripada ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha, sesungguhnya Allah, alimu, yang mengetahui, ghaibi, yang gaib, as-samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi. Innahu, sesungguhnya ia, alimun, amat mengetahui, bizatis sudur, dengan yang empunya dada-dada. Bunyi bising. Tutup. Baik, kita ulang ya. Innallaha alimul ghaibi, ghaibis samawati wal ard. Sesungguhnya Allah yang mengetahui yang gaib di langit-langit dan bumi. Innahu alimun bizatis sudur. Sesungguhnya dia, yakni Allah, amat mengetahui dengan yang empunya dada-dada. Apa yang dimaksudkan yang empunya dada-dada? Maknanya Allah amat mengetahui apa yang terkandung dalam hati-hati manusia. Itu yang dikatakan bizatis sudur, dengan yang empunya dada-dada. Baik ya. Kita teruskan ayat yang ke-39. Wallazi, dialah Tuhan yang ja'ala, telah menjadikan ia, ja'alakum sekali, telah menjadikan ia akan kamu, khalifah, akan khalifah, bracket pengurus, fil ardi, di bumi. Faman, maka barang siapa, kafara, telah kufur ia, fa'alaihi, maka ke atasnya, kufruhu, kekufurannya, wala, dan tidak, yazidu, ia tambah, al-kafirina, akan orang-orang yang kafir, kufruhu, kufruhum, kekufuran mereka, inda, di sisi, Rabbihim, Tuhan mereka, illa, melainkan, maktan, kemurkaan, wala, dan tidak, yazidu, ia menambah, al-kafirina, akan orang-orang yang kafir, kufruhum, oleh kekufuran mereka, illa, melainkan,
khasara, kerugian. Semak semula. Huwallazi ja'alakum khalaifa fil ardh. Dialah Tuhan yang telah menjadikan ia akan kamu akan khalifah-khalifah di bumi. Maksudnya, Allah telah menjadikan manusia ini sebagai khalifah, mana pengurus bumi, sehingga bumi ini jadi makmur, aman, ya. Itulah islah ataupun kebaikan manusia menjadi khalifah, bukan ya sebagai perosak atau mufsidin, membuat kerosakan di bumi, tapi untuk memperbaiki bumi. Faman kafara, maka barang siapa telah kufur ia, fa alaihi kufruhu, maka atasnya kekufurannya. Mana kalau seandainya mereka kufur, ya, tidak tahu bersyukur kepada Yang Maha Pencipta, maka ya, kekufuran itu akan kembali dan balik kepada dirinya sendiri. Ya, sebabnya apa? Maknanya di akhirat, kekufuran yang mereka telah lakukan di bumi, kekufuran itulah yang akan mengazab mereka semula di akhirat. Itu maknanya balasannya kembali kepada diri yang kufur tadi. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta. Dan tidak ia menambah akan orang-orang yang kafir oleh kekufuran mereka di sisi Tuhan mereka, melainkan kemurkaan. Kekufuran yang dilakukan, kekufuran demi kekufuran, sehingga mereka kembali kepada Allah, bukan menambahkan baik buat mereka, tapi menambahkan lebih murka Allah terhadap mereka. Ya, wala yazidul kafirina kufrum illa khasara. Dan tidak ia menambah akan orang-orang yang kafir oleh kekufuran mereka, melainkan kerugian. Ya. Ingat, menambahkan kebaikan buat mereka, sebenarnya tidak. Mereka di akhirat adalah orang yang sangat rugi. Di dunia, mungkin mereka orang yang berjaya ya dalam kehidupan, dalam ya mencari harta dunia. Tetapi bila dah sampai sakaratul maut, itulah nikmat yang ya mereka ya sudah terima. Ya, mana nikmat dunia yang mereka sudah terima tadi, ya berakhir dengan sakaratul maut. Setelah itu, illa khasara, melainkan kerugian yang akan menimpa diri mereka. Baik, kita semak semula kedudukan tata bahasa. Kita ulang-ulangkan, mudah-mudahan ia dapat memberi manfaat kepada kita dalam menterjemahkan Al-Quran ini. Baik ya, kita tengok wallazi ja'ala. Ja'ala fil madi, ya. Biasa ja'ala kita jumpa berulang-ulang. Cuba kita ulangkan dengan kebiasaan yang kita dah jumpa. Kalau ja'ala mudhari'nya apa? Buka mic kalau nak cakap ni. Yaj'alu. Ya, yaj'alu. Amarnya? Ij'al. Nahinya? La taj'al. Ulang balik. Ja'ala. Ulang balik. Ja'ala. Lagi. Yaj'alu. Ij'al. La taj'al. Cuba dalam segi terjemah laju tak? Kalau mati, ja'ala. Dah kembali pula. Belum balik lagi. Baru nak belajar.
Telah menjadikan ia. Telah menjadikan ia. Kalau mudhari', ia menjadikan. Ia menjadikan. Kalau amar, tak cukup. Tak amar. Amar. Tak lengkap. Dia ada domir. Tak lengkap. Jadikanlah oleh engkau. Jadikanlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau jadikan. Kaedahnya sama ya. Kalau madi mesti ada domir ia. Kalau mudhari' mulakan ia. Kalau amar mesti hujungnya letaklah lah oleh engkau. Lah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau. Macam tu. Okey, sekali lagi. Ja'ala makna iya. Telah menjadikan ia. Zahaba telah pergi ia. Dahola telah masuk ia. Kena letak domir. Jangan buang domir. Contohnya telah menjadikan. Berhenti situ. Tak boleh. Cari domirnya apa. Mula-mula domir letak ia. Kalau yaj'alu, mudhari', yaj'alu, ia jadikan. Kalau amar, ij'al, jadikanlah oleh engkau. La taj'al, jangan engkau jadikan. Okey. Kafara pula. Kafara dah biasa, kita nak mengulang-ulang kaji saja supaya biasa. Kafara fi'il madi, kalau mudhari' yakfuru. Jangan yakfa, yakfi ya, yakfu. Biasakan yakfuru. Kafara yakfuru. Amarnya tengok mudhari'nya. Mudhari'nya kan furu. Kalau amar ukfur. Kalau nahi la takfur. Baik, kafara fi'il madi apa makna? Telah kafir ya. Yakfuru, ia kafir. Ukfur, kafirlah oleh engkau. La takfur, jangan engkau kafir. Ya. Kita jumpa perkataan kufru. Kufru ni depannya, itu masdar ya. Kekufurannya. Kufru tu. Kalau baris atasnya, kalau mula-mula baris atas kufron. Macam ja'lan. Ya. Jadi kufron. Jadi ini masdar. Kafirin depannya, itu isim fa'il. Kafirin, ya orang-orang yang kafir, itu isim fa'il. Kufru depan, itu masdar. Sebab itu terjemahan dia kekufuran mereka, kufruhum. Ya. Satu lagi ni. Wala yazidul kafirina. Banyak perkataan kafir di sini. Yazidu. Mana ia tambah. Madinya zada. Mudhari'nya yazidu. Amarnya zid. Nahi la tazid. Okey. Zada, yazidu, zid, la tazid. Apa makna zada? Telah menambah ia. Yazidu, ia tambah. Zid, tambahlah oleh engkau. Ada domir. Tambahlah oleh engkau. La tazid, janganlah engkau tambah. Okey. Kita sambung lagi perkataan ayat yang selanjutnya, ayat 40 ya. Kul.
Katakanlah oleh engkau, apa ara'aitum? Apakah fikiran kamu? Apakah pikiran kamu? Syurakaakum, akan sekutu-sekutu kamu. Alladzina, segala yang tad'una, kamu seru. Min, daripada, dunillah, selain Allah. Aruni, perlihatkanlah olehmu kepadaku. Perlihatkanlah olehmu kepadaku. Maza, apakah yang khalaqu, telah menciptakan mereka. Minal ardi, daripada bumi. Am, atau lahum, bagi mereka, syirkun, ada sekutu. Fis samawati, di langit-langit. Am, atau atainahum, telah kami berikan akan mereka kitaban, akan kitab. Fahum, maka mereka, ala bayyinatin, atas keterangan, minhu, daripadanya. Bal, bahkan, in, tiada, ya'idu, ia janjikan, az-zalimuna, oleh orang-orang nanti. Betul? Tiada ia janjikan oleh orang-orang yang zalim. Ba'duhum, sebagian mereka, ba'don, akan sebagian, gurur, illa gurur, melainkan tipuan. Melainkan tipuan. Semak semula. Qul ara'aitum syuraka'akumul ladzi tad'una min dunillah. Katakanlah oleh engkau, apakah pikiran kamu akan sekutu-sekutu kamu, segala yang kamu seru daripada selain Allah. Apakah pikiran kamu itu adalah soalan. Atau kita bahasakan begini, tidakkah kamu fikirkan? Macam tu. Tidakkah kamu fikirkan terhadap sekutu-sekutu kamu, yaitu berhala-berhala yang kamu seru daripada selain Allah.
aruni, perlihatkanlah olehmu kepadaku, maza khalaqu minal ardi, apakah yang telah menciptakan mereka daripada bumi. Kata Allah, perlihatkan kepadaku apa yang mereka ciptakan di bumi ini. Berhala-berhala tu, ya, apa bakti dia yang mereka menciptakan sesuatu di bumi. Macam tu. Perlihatkan kepadaku apa yang diciptakan oleh berhala-berhala itu. Itu soalan. Istifham. Dulu kita dengar kalau kita simpan patung-patung, orang-orang tua kita kata nanti kita suruh bagi nyawa. Kalau kita simpan patung-patung. Jadi sebenarnya dalam segi hukum patung ni, kalau patung itu patung sembahan. Mana kalau patung sembahan, kita puja, kita minta kat dia. Jadi Allah besok di akhirat, Allah suruh tunjukkan, suruh bagi nyawa atau tunjukkan apa yang dia dah buat di bumi. Apa yang dia sudah ciptakan di bumi. Tapi kalau patung-patung tu berupa mainan, dipijak sana, pijak sini, campak sana, campak sini, bukan patung pujaan, maka itu tidak salah. Sebab Aisyah dalam riwayatnya pun mempunyai lukbatun. Lukbatun mana? Anak patung. Anak patung mainan. Jadi yang tidak dibenarkan atau haram sama sekali ialah patung-patung sembahan kita simpan. Kita tak sembah contohnya, tapi kita simpan patung-patung yang disembah oleh orang-orang musyrikin. Terkadang ada orang-orang kita ni nak buat sebagai tangkal pelaris. Maka dia pergilah dekat Thailand, minta tangkal pelaris. Maka dibagilah oleh Bomo Siam ini dibagi anak patung. Anak patung tu, anak patung pujaan yang dipuja. Suruh letak di kedai-kedainya, atau di tempat perniagaannya, supaya dapat pelaris. Artinya benda ini dah syirik. Kita percaya kepada patung sembahan itu untuk mendatangkan rezeki kepada kita. Kita bela jin tu. Bukan sebarang saja letak, tapi ada syarat-syaratnya. Mungkin syarat-syaratnya kena kita bakarkan kemenyan, ataupun setanggi dan sebagainya, atau colok. Ada pemujaan dia. Jadi yang ini yang hukumnya haram. Kalau patung sepak-sepak terajang tu tak apa. Itu mainan, dikatakan lukbatun. Di sinilah Allah katakan kepada yang menyembah berhala, perlihatkan kepadaku apa yang berhala itu sudah ciptakan di bumi. Amlahum syirkun, atau bagi mereka ada sekutu fis samai, di langit. Atau mereka bersekutu untuk menciptakan langit? Pun tidak. Atainahum kitaban, atau telah kami datangkan kepada mereka akan sebuah kitab, fahum ala bayyinati minhu, maka mereka atas keterangan daripadanya. Maknanya ada tak patung-patung itu ataupun berhala-berhala itu, Allah berikan kitab kepada mereka yang mereka dapat keterangan daripada kitab itu? Jawabnya tidak. Inna ya'iduz zalimuna ba'duhum ba'dan illa ghurura. Bahkan tidak ia janjikan oleh orang-orang yang zalim sebagian mereka akan sebagian melainkan tipuan. Orang-orang kafir ni, orang-orang zalim ni mana orang musyrikin, menjanjikan bahawa berhala-berhala itu membawa
ya, kebaikan, membawa mendatangkan keburukan. Semua itu adalah ghurur, tipuan saja. Mereka sudah ditipu oleh syaitan, dan dia juga jadi syaitan manusia untuk menipu orang lain pula. Ya, maka keturunan-keturunan yang tidak terkeluar daripada kepompong itu tetaplah mendewakan, ya, berhala-berhala. Meskipun mereka terkadang dah bijak pandai, tapi tidak, ya, berfikir tentang sembahan yang tidak boleh memberi manfaat dan mudarat. Ya. Rugilah kehidupan akhiratnya kalau mereka tidak terkeluar daripada kepompong itu untuk kembali kepada agama fitrah, iaitu agama Islam. Baik, kita semak semula kedudukan tata bahasanya. Pada ayat ini kita jumpa perkataan tad'una. Qul ara'aitum syuraka'akumul ladzi tad'una, kamu seru. Ya. Dia punya madi da'a. Dal ain alif, da'a. Dia 3 huruf tapi alif tu tak dibariskan. Dal ain alif, da'a. Mudhari'nya yad'u. Ya. Amarnya ud'u. Nahi la tad'u. Ya. Ulang. Madinya apa? Da'a, mudhari', yad'u, amar, ud'u, nahi. Ya, dalam segi makna apa maknanya? Kalau da'a, fi'il madi, telah menyeru ia. Telah menyeru ia. Kalau mudhari', yad'u, ia menyeru. Kalau amar, ud'u, serulah oleh engkau. Kalau nahi, la tad'u, jangan engkau seru. Ya. Kemudian aruni maza kholaku. Kholaku daripada, kalau tak ada waw, kalau tak ada kholako. Apa mudhari' kholako? Yahluku. Amarnya uhluk. Nahi la tahluk. Apa maknanya kalau kholako? Telah menciptakan ia. Telah apa? Telah menciptakan ia. Yahluku, ia menciptakan. Ukhluk, ciptakanlah oleh engkau. La tahluk, jangan engkau ciptakan. Ya. Kemudian kita jumpa dalam ayat ni, tengok depan, bal in ya'idu zalimuna. Jumpa tak ya'idu? Ya'idu fi'il mudhari'. Kalau madinya wa'ada. Waw. Wa'ada. Wa'ada mudhari'nya apa? Ya'idu. Amarnya id. Nahi la ta'id. Okey, dalam segi makna, wa'ada telah menjanjikan ia. Mudhari' ya'idu, ia menjanjikan. Id, janjikanlah oleh engkau. La ta'id, jangan engkau janjikan. Okey, kita sambung lagi pada ayat yang ke-41.
Innallaha, sesungguhnya Allah. Yumsiku, ia menahan. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Antazula, supaya tidak ia keduanya tergelincir. Supaya tidak ia keduanya tergelincir. Dalam bracket, lenyap. Walain, dan demi jika, zalata, telah tergelincir ia kedua. Telah tergelincir ia kedua. In, tiada. Amsakahuma, telah menahan ia akan keduanya. Min ahadin, daripada seseorang. Min ba'dihi, daripada sesudahnya. Innahu, sesungguhnya ia, kana, adalah ia, haliman, amat penyantun, ghafura, lagi amat pengampun. Baik, saya semula. Innallaha yumsikus samawati wal ardo antazula. Sesungguhnya Allah, ia menahan akan langit-langit dan bumi, supaya tidak ia kedua tergelincir. Supaya langit dan bumi tidak tergelincir. Ya, sebenarnya yang menahannya ialah Allah. Kalau kita lihat bumi ini, ya, dia tidak terletak pun. Dia tergantung di antara langit dan bumi. Macam planet-planet yang lain, ya, bulan, bintang, matahari, semuanya ya di ruang antara langit dan bumi. Ya, dia tidak ada benda yang terletak. Macam mana kita, ya, macam mana kenderaan kita terletak di atas tanah. Contoh. Ya, dari bumi tidak. Dia tidak terletak. Jadi, siapa yang menahannya? Daripada bumi ini terombang-ambing macam belon, tercampak sana, sini, berguling sana, berguling sini. Ya. Sudah tentu tidak lain melainkan Allah yang menahannya.
daripada bumi dan langit ini tergelincir. Ya, kalau bumi tergelincir, habis kita. Kalau langit, ya, tak ada yang menahannya, habis runtuh ke bumi. Sambung lagi, walain zalata, dan demi jika telah tergelincir keduanya, in amsakahuma, tiada telah menahan ia akan keduanya, min ahadin, daripada seseorang, min ba'di, daripada sesudahnya. Maksudnya, kalau kedua langit dan bumi tergelincir, siapa yang dapat menahan? Ya, orang mana yang boleh menahan keduanya daripada tergelincir? Kalau langit dah jatuh ke bumi, ya, sedangkan bumi ini tergelincir daripada kedudukannya, orang mana yang boleh menahannya? Ya, kekuatan mana yang boleh menahannya sesudah tergelincir tadi? Sudah tentu jawabnya tak ada siapa yang boleh menahannya. Innahu kana haliman ghafura. Sesungguhnya dia adalah ia amat penyantun lagi amat pengampun. Tahu tak sifat penyantun Allah? Penyantun Allah ni maknanya, dia tidak cepat untuk menurunkan azabnya. Kalau manusia ni kufur, terus diturunkan azab masa itu, ramailah manusia yang mati. Semua terazab. Kerana apa? Kekufurannya. Tapi sifat Allah Ta'ala halim, amat penyantun. Ia dilambatkan, dibagi tempoh. Terkadang dibagi tempoh ke akhirat pun ada. Di dunia tidak diberikan balasan, tapi di akhirat besok diberikan balasan sepenuhnya. Dan juga Allah bersifat Ghafur, amat pengampun kepada mereka yang kembali bertaubat kepada Allah. Selagi nyawa belum sampai ke halkum, selagi matahari belum terbit daripada barat, mohonlah ampun kepada Allah. Semoga Allah memberikan keampunan kepadanya. Ini maksud ayat ni, ya. Baik, kita tengok kedudukan tata bahasanya. Ayat yang ke-41 ni, surah Fatir. Perkataan yumsiku. Yumsiku ni mana ia menahan. Ini mudhari, ya. Kalau madi apa agak-agaknya? Ya. Masaka. Baik. Kalau fi'il mudhari mula dan dhammah, artinya dia 4 huruf. Madinya 4 huruf. Ya. Apa 4 huruf? Tambah alif. Amsaka. Macam anzala. Amsaka. Ya. 4 huruf. Amsaka mudhari'nya yumsiku. Yumsiku ni mudhari'nya. Kalau amsaka, amarnya apa? Amsaka. Amsik. Kalau 4 huruf bunyikan bawah. Amsik. Bukan am. Amsik. Bukan. Amsik. Salah. Ya, amsik. Kan 4 huruf. Bila 4 huruf, fi'il amar bunyi atas. Awalnya. Amsaka, mudhari'nya. Yumsiku. Amarnya. Amsik. Ya. Ulang semula. Amsaka. Mudhari'. Yumsiku. Amar amsik. Nahi. La tumsik. Kenapa tum? 4 huruf kena bunyikan dhammah. Kalau tamsik nanti jadi 3 huruf. Ini sama dengan 3 huruf.
Lagi sekali. Amsaka. Mudhari. Yumsiku. Amar. Amsik. Nahi. Ya la tumsik. Apa makna yumsiku? Ia menahan. Kalau madi, amsaka. Telah menahan ia. Yumsiku. Ia menahan. Amsik. Tahanlah oleh engkau. La tumsik. Jangan engkau tahan. Baik, perkataan antazula, an di sini bahawa tidak tu tak ada dalam tulisan tapi ada dalam makna. Jadi ditakdirkan an la tazula. Tapi la tak ada dalam tulisan. Kalau kita tak terjemah la, artinya kedua langit dan bumi ini tergelincir. Sedangkan Allah berfirman, ya, Allah tahan supaya tidak tergelincir. Jadi situ ada takdir la yang tidak bertulis. Jadi an la tazula. Macam tu, tapi la tak bertulis. Tazula ni adalah fi'il mudhari' muannas. Sebab itu ta tu maknanya ia. Ia berdua. Ya, asalnya tazulani. Tazulani ada nun. Sebab apa? Sebab ada huruf an, huruf nasab. Itu hilang nun dia. Tazula. Asalnya tazulani. Ya. Walain zalata. Ini madi dia. Zala. Ya. Zala mudhari'nya yazulu. Yazulu tu tazulu. Tazulu yang kita jumpa. Tazula tu. Asalnya tazulu. Ya. Kalau mudhari' awal yazulu. Zala yazulu. Ya. Amarnya zul saja. Zul. Nahi la tazul. Amsaka. Yang mana? Tak. Amar tak ada lah. Buanglah alif. Zul saja. Tak ada. Amsaka umma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Okey, kita sambung ayat 42. Waqsamu dan telah bersumpah mereka. Billahi dengan nama Allah. Jahda sungguh-sungguh. Aimanihim sumpah mereka. Lain demi jika ja'ahum telah datang ia kepada mereka. Nadhirun oleh seorang pemberi ancam. Layakununna. Nescaya mereka jadi. Ahda lebih terpimpin. Min ihda daripada salah satu
Umamin, umami, umat-umat. Falamma, maka manakala. Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Nazirun, oleh seorang pemberi ancam. Ma zadahum, tiada telah menambah ia akan mereka. Tiada telah menambah ia akan mereka. Ma tiada, zada telah menambah ia akan mereka. Illa, melainkan nufura, lari. Baik, saya semula. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, dan telah bersumpah mereka dengan nama Allah sungguh-sungguh sumpah mereka. Ya, maknanya mereka bersumpah. Sungguh-sungguh sumpah mereka. Mereka menyebut perkataan wallahi. Ya, wallahi maknanya dia bersumpah dengan nama Allah. Sungguh-sungguh sumpah mereka. Ya. Mereka ni siapa? Orang kafir Mekah masa itu. Ya, mereka bersumpah. Apa yang disumpahkan? La in ja'ahum nazirun, demi jika telah datang ia kepada mereka seorang pemberi ancam. Mana kalau datang kepada mereka seorang pemberi ancam, mana Rasul? La yakunanna ahda, nescaya mereka mesti jadi. La yakununna, nescaya mereka mesti jadi. Ahda, lebih terpimpin. Min ihda, daripada salah satu al-umam, umat-umat. Umat yang terpimpin masa itu dikatakan umat Yahudi dan Nasara. Sebab umat Yahudi didatangkan Rasul kepadanya. Dan umat Nasara juga, mereka ada Rasulnya, iaitu Isa alaihissalam. Jadi, kata orang kafir Mekah, kalau kita ada Rasul, kita lagi terpimpin daripada dia orang lah. Macam itulah. Kita lebih terpimpin daripada dia orang, kata mereka. Ya. Falamma ja'ahum nazirun, maka manakala telah datang ia kepada mereka seorang pemberi ancam, mana Nabi Muhammad. Bila datang Nabi yang dikatakan oleh mereka pun datang, iaitu Rasul yang mereka sumpahkan, mereka katakan, ya, dah datang pun yang nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma zadahum illa nufura, tiada telah menambah ia akan mereka melainkan lari. Lari ni maknanya boleh dikatakan menjauhkan diri. Bukan bertambah iman, iman kepada Rasul itu, tapi tidak tambah dia jauh diri, tambah dia lari, dan membuat rencana-rencana yang jahat untuk menghapuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dicatatkan oleh Allah Ta'ala macam mana perilaku mereka, orang-orang kafir Mekah, sebelum datangnya Nabi Muhammad. Sebelum mereka kenal Muhammad, mereka bersumpah, kononnya kalau kita ada pemimpin atau seorang Rasul, sebenarnya kita lagi hebat daripada umat itu, daripada umat Yahudi dan Nasara. Macam itulah bahasanya. Okey, ada perkataan yang kita boleh olah di sini. Perkataan awal, aqsamu. Aqsamu ni telah bersumpah mereka. Ya, kalau
kalau mufradnya apa? Aksamu. Mu tu jamak, waw tu. Apa dia punya mufradnya? Cuba sebut. Ha? Jangan buang alif, itu huruf asal. 4 huruf, 4 huruf. Jangan matikan fi'il madi, mana boleh mati. Aksam mana boleh. Fi'il madi tak boleh mati. Bariskan aksama. Macam anzala, anzala kan 4 huruf macam tadi amsaka. Ya. Samalah aksama. Aksama untuk mufrad, kalau jamak aksamu. Samu tu ramailah. Telah bersumpah mereka. Kalau aksama telah bersumpah ia. Ya. Okey, madinya aksama, mudhari'nya apa? Yuksimu. Aksama yuksimu. Amarnya apa? Uk, ak, ek, ok, ak, ok. Kalau 4 huruf, aksama, bariskan bawah. Bariskan ke bawah. Jadi, aksama, bukan aksim. Kalau iksim jadi 3 huruf. Ini 4, aksim. Macam amsik tadi. Dia kalau 4 huruf, aksama dari atas, aksama. Untuk jadikan fi'il amar senang daripada fi'il madi ni, aksama, aksim. Matikan bawah, aksim. Ya. Kalau nahi, la tuksim. La tuksim. Sebab 4 huruf, jadi bari dhammah. La tuksim. Ulang semula, madi, aksama, mudhari'. Yuksimu, amar. Aksim, nahi. La tuksim. La tuksim. Apa makna aksama? Telah bersumpah ia. Yuksimu, ia bersumpah. Aksim, sumpahlah oleh engkau. La tuksim, jangan engkau bersumpah. Jangan engkau bersumpah. Ya. Baik, yang akhir sekali, dekat-dekat akhir, zada. Tadi kita jumpa, mudhari'. Zada mudhari'nya? Tadi dah jumpa dah. Zada mudhari'nya? Zada. Tadi yang ditulis tu tulis apa ya? Tadi yang ditulis tu tulis apa tu? Yang lama sangat menulis tadi. Ya. Ayat 29 tadi. Lama menulis. Ya. Ayat 39. Kan ada ayat 39 dah tulis banyak dah tadi tu. Ya. Lama menulis. Zada yazidu. Amarnya zid. Nahi dia la tazid. Zada apa makna? Fi'il madi. Telah menambah ia. Yazidu, ia menambah. Zid,
oleh tambahlah oleh engkau. La tazid, jangan engkau tambah, ya. Okey, sampai ayat itu dulu. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Sadaqallahul azim.